68 damtanglo. Ilitum akimi aron pensi charilo. Akimi aron ketok pensi, ketok pen dokok aron pensi charilo. Aphrang ke ketok pen ave. Seta hala ta aron do. Ilitum alin dokpo atum, habe pinpomar atum, lapen rong asar atum, servan kep atum chingvaisi aron pinchonglo. Servan kep ta Langhan Sarkiri si alangli japonsi servan kep pinchonglo. Servan kep puke lake rong a-committee lo lake, arong tin ta do nangji. Aphrang ahut ke dopetlo. Seta ilitum emethang aron kachetene pen apot, hala unaided si bang aron ilitum hala bang ikipu aling kroidunlo, lapen ajok ilitum manghudunlo, lapen ilitum methang ajakong, ilitum rat kachari ajakong, emethang ajakong ta ilitum chetenelo. Aphrang ahut ke ilitum longle kacheron aron ta do, emethang Karbi atum aron. Rong asar atum, servan kep atum si pupo. Arong tin ta, lake Timung hem aram lo dei pupo. Hans hem aphan pulo ke nang havar lo ke dei, lake nang ram lo puji. Lahelo la aram pu ke pu helo patta lo. Non ilitum ke patta pusi kepu. Non lake patta pu ke ilitum Karbi atum alam ta kali. Lake Parsi atum alam. India aso alam ta kali thulang. Parsi atum alam. Patta pu ke ilitum Hindi pen ta chini. Patta nahi dega, ready? Patta nahi deta puji. Tar mane itum hok he. Hok he. Patta pu ke kehok pu aphan. Lasi ilitum servan kep atum ta hokdet titi. Hans hem aphan lahelo nang ram lo pusi hokdetji. Timung hem aphan lahelo nang ram lo pusi hokdetji. Lake patta lo. Lahelo itum aron aphrang ke. Non aphi itum aphrang ke India aso ta kali. Neli kapithi nangpo. Athema nanglitum kedam apor inglong pen kevang atum ke kachevoi thu nangpo apor lo rokom lo. Kapithi ta nangpo, alam kaningje ta. Anke ilitum aphrang ahut ke emethang adet dolo, itum amethang arecho dolo. Son thakthak si Chomang atum ta dolo, Naga, Mizo, Garo atum anta amethang arecho dolo. Garo atum ke nokma pulo. Chomang Karbi atum ke lake recho pulo. Chomang atum ke lake si-im pulo, doloi pulo. Lapen ason kaprek kaprek atum ason kaprek alam pen dolo. Lasi ilitum komantu arni pensi India aso kacheplangdun. India aso kacheplangdun ke Man atum ron vanglo, 1823 aningkan ron vanglo. Halabangso aron ahut monit atum aphan chenek-olo, lapen ahom recho akaprek atum British atum along ha Kolkata damsi choningri damlo, nangrapdun tha la Man atum aphan phlung nangji pusi. British atum vanglo, Man atum aphan phlunglo. Man atum aphan phlungsi, ron chedansi peremdetsi, Man pen, ahom recho pen, British atum lamdon chetoklo. Kachetok adim ke ha Yandabu pu adim. Ha Burma. Yandabu ke isi alangroi. Langroi akung isi arongso do. Haladaksi lamdon chetoklo. Halabangso arni lake 1826 aningkan. Thangthang achiklo 24 arni. Lamdon chetoksi halabangso arni pen ilitum India aso mandunlo. Lapen India aso mandunsi British atum ilitum aphan charilo. Seta ilitum aphan nangtheklonglo, ilitum ke kadokave keche atum ason kalidet. Arje ta prekjek, ilitum methang alo do, aron do, emethang ajutang do, la apotsi emethang arecho do nangchinidunlo, lasi la itum amethang aron, ajutang, arecho, pinpomar, habe atum aphan panahok nangne, pivir nangne, latum ta pacheklem bom nang, pachari bom nang pusi ilitum aphan partially excluded pu aron nangbisi ilitum aphan nangcharilo British atum. Kadokave ason amat ke nang-otdun-et-edetlo, ason asonsi British atum nang-otdun chotlo. Lapen 1946 aningkan ke alanglitum British atum kachedamthuji aphan kachesiklo. Lasi alanglitum pulo, tangte nangtum, netum, British atumsi nangtum aphan India arlo nangpilut choklo. Non ke netum ke damthupo, anke nangtum aphan la keche atum nangtum aphan nangdongsitsitdetji. Lapotsi nangtum aphan Eastern Province pusi, Crown Colony pusi nangpidetlo ilitum aphan. 1946 aningkan. Neli non kethan anke nanglitum nangkachinidun pen nang-an sung hoihoi di. Athema lake phurkimo pen lapen aron alam loksi kethan hoijo. Lasi nanglitum sung hoihoi di kachini. Seta sung, seta nangthanthedetlo te ako chinithuthe bompo. Anke aron le chinine te ilitum ejakong ave. Non ke nopak pen hile pen le ke kacheplang kali, non ke aron pensi ilitum chedan nangji. Lasi ilitum aphan nangthanlo British Ingraji alam pen lapulo, knowledge is power pulo. Kachini helo jakong. Kachini helo jakong. Chinidetlote ilitum bang aphan ta lam kechedan ahut ta thakdundet tahai. Anke hala abang erem hokpo, katjoipo. Lahelo kachini helo jakong. Neli along chini sita ave tame, nopak ta ave tame, seta ne hala ahok alam pen, aron ateng pen thakdundetlote alang ta rem hokpo. Lahelo kachini helo jakong. Lasi, 1946 aningkan ilitum aphan Crown Colony nangpilo. Seta hala abang ke ilitumsi dengdedetlo. Netum India along independence si kenangji pusi ilitum India along dodunkoklo. La India adet kaselamji aphan British government atum isi Constituent Assembly pu isi a-parliament senglo ha Delhi. Ha Delhi si bilo December, mane Matijong. Matijong achiklo 1 atarik, 1 atarik. 1946 aningkan, Matijong 1 atarik si Constituent Assembly pu senglo. Hala Constituent Assembly along, Parliament along, kachingki alam lahelo. Hadak lam kachedan lahelo. Lake Constituent Assembly debate pulo, lam kachedan lahelo. Akitap lahelo. Nelitum ke nanglitum aphan lam kapachiniji aphan. Election nangpehemdet tame, nangpehaidet tame. Muthe netum aphan kopisi nangpehai, lata nangtum chini nangji. Kopisi netum aphan nangperem, lata nanglitum chini nangji. Thang bang be, thak ok than ni cholonglo. Poisa pharo isi longlo, pu pen le, na ilitum vote pilote lake thangta chininelo, thangta ilitum ale avelo, ilitum adet virbompo. Lasi, pharo India adet British atum kachevoithu ahut, ilitum aphan halaso Constituent Assembly selam haladak lam chedanlo, lapen Constitution pinchonglo, lahelo India Constitution. India Constitution. Constitution pu ke pilo, lake det kekim aron. Constitution laso alam ke akam soda alamlo kachini nangji. Constitution pu ke det kekim aron. Komatne aphan, kopine ma monit atum kechokche klemdet le hasti pinangji pu aron abang kali. Arrest nangji pu aron abang kali. Lake det kekim aron. Lasi India adet ke labangso aron pensi kimdetlo. India adet ke. La kekim un ahut, haladak lam chethan chethanlo. Theklonglo je ilitum Karbi, Chomang, Naga, Mizo, Garo atum ke prekjek, Langlu atum ke prekjek, latum ke amethang aron do, lapusi amethang adet arecho do, lapusi latum aphan akaprek si, det kekim aron selam pinangji pusi la Sixth Schedule aron ilitum aphan selamlo. La Sixth Schedule ke det aso kekim aron, bihek adet kekim aron. Lason thakthak lo. La hini chehoman lo, lapen la ta chehoman lo. Muthe labang ke det aso kekim aron lake. Lata hasti pinangji pu aron abang kali, det aso kekim aron. Lasi ilitum labangso aron pensi Karbi Anglong kimdetlo. 1951 aningkan, November ka-inaugurate ke November, mane Phaikuni achiklo 17 pusi kepu, a-order keklang ke Phaikuni achiklo 3 arni. Si a-order klanglo, Karbi Anglong kekim aron, laso aron pen kekimji aphan. Lapen labangso aron pen kimlo, ilitum amethang kachejaponji aphansi, ilitum aphan Autonomous Council nangselam pidetlo. Halabangso ke Autonomous District Council pulo, non ke Autonomous Council pu ansi puchoklo. Autonomous Council nangselam pidetlo, autonomous pu ke pilo. Ilitum auto rickshaw ardon bomlo ke di. Auto pu ke amethang pu aphan. Emethang, emethang si keklem, emethang si aron ta kaselam, emethang si jat ta, MLA, election kapedoji aron ta emethang si selam nangji, voter list kaselam ta Karbi atum amethang si selam nangji, ha council along pu aphan. Lasi ladak angdengpi hini, angdengso throksi along pulo, nangtum methang le election kapedo aron, lapen voter list kaselam aron selam non pu dak angdengso hini, angdengpi hini, angdengso throksi along dak ketok do. La aphrang ke, la council kaselam jongjongji aphan, la meeting kedoji ke council keselam nangkokpo, lasi temporary a-law government atum selamlo lake. La 1951 a-law selam Autonomous District Constitution of District Council Rules 1951 pusi selamlo. Lake dak amatsi arlo amatsi ketok do. Lake la aphrangsi a-election kedo aphan chot pusi dak toklo. 1952, 1952 aningkan ilitum District Council election dolo. Hala dotangdetlo te labang ke jutpoklo, lake thitanglo, lake varchor nangpo. Anparke haladak itum CEM, EM, MDC atum dolo, halatumsi amethang akaprek a-law election kapedo aphan voter list kaselam aphan selam nangpo. Amat kopilo kejaplang, ilitum a-MAC, ilitum a-MDC, CEM, EM, minister, MP atum selamledet abang ke. Ningkan throk nerkep, ningkan throkkep ra nerkep dam-etlo selamledet khangjang. Selamledet apot pilo kecheplang, ilitum ajakong mo pen hedi, ilitum ta chichininedetlo hedi, ani kachinisi power ajakong pu hedi, ilitum chichini ta chichininedetlo, ilitum a-MLA, minister, CEM, EM atum ta chininedetlo, lubai boilo, manghu-etlo, amat hala mathalo, ile, MDC kecheplang, CEM cheplanglo te ok kecho nangpo, gari solai nangpo, hem kim nangpo, pu ansi matha thuronglo alanglitum. Lasi, pharo non kedamtang 2014 aningkan pen nelitum la selam nangji pulo. Election a-law selam nangji pulo. Batai kethom, batai phli-lo nelitum council aphan lo kepi. Batai isi pidetlo, selam nangji pulo, alanglitum selamledetlo labangso aron. Batai isi pilo. Batai hini pilo, alanglitum committee selamlo. Lapu le vang tame, puke arni ave je. Pu le vang tame arni ave, puke reng mesenji. Anke hedi. Batai hini pidet abangke committee selamlo, council atum. Committee selam amat kopilo. Bang akhei dopiklo bodi nonke, Hala aphrang pen lo kacheselam, aron kacheselam thekthe pen ajok, bang atum aphan election ta, i-vote ta nangpepidun varet, papipi lo varet lo. Deputy Chairman, MS, Council Deputy Chairman ta Janardan Pathak aphansi Keche aso aphansi pithurong lo. Kadokave ta bang aphan hodai thu-et lo. Amat chu alo selamji pu committee dolo, committee senglo, amat a-committee bang ingchekdun laplap itum a-CEM atum aphan. Bang Keche atum ingchek laplap ma laso committee chepepuk thudak. Lake 2016 aningkan lo. A-committee ta chepepuk thudak lo. Kaphere bang Keche atum aphan kaphere amat. Aphrang pen kethekthe apotlo. Alo aphrang pen cheselamledet. La Sixth Schedule kachinine pen apotlo. Kethekthe kilu pen apotlo itum a-CEM atum. Lasi batai phli nelitum pudet ta halatum klem haihedetlo. Lasi nelitum court along dam nangkoklo, Guwahati High Court. Guwahati High Court damlo, anke ilitum kipidam pen Chief Justice lapen Justice atum ta kangneklo Karbi atum aphan. Hala neli ta doharlo si. Oh, kangneklo, kangnek epilo, ha ha pu ansi ta thedun, neli ta arjo no akai lo pen. Ha ha pu nangtum ningkan 60 aphi le pilo bevang. Pu ana jirgiding kehoi lo vang, vedet klem vedet pi apotlo. Anke ilitum advocate atum pulo, sir, netum ke tribal apotsi chininedet, backward aphi ho apotsi lasi chininedet, klem thekthedetlo. Mai pu nangtum tribal paphi ho pusita ningkan 60 nangji ma ho kachiniji aphan. Keso mana itu. Ingneklo ako. Ingnek nangkoklo. Di. Arnisi kachiniji aphan ningkan 60 aphi ta chininedet ke pusi di. Kopusi kangneknedetpo, monit jok ta ingnekji lake. Anke batai kethom ta ako ingnek thulang. Netum amatsi haupi. Hemphu Arnam pu pu nangkoklo. Hemphu Arnam si nangperedunlo ilitum advocate aphan, Manas Soronia kehai lapen Arkoi Ingti Kathar kehai aphan nangperedunlo. Lasi ilitum advocate atum thakdunlo. Sir, netum ke paphi ho apotsi netum aphrang pen klem thekthedetlo. Seta hala kapaphrang thek-o pu atum ta klemkledetlo sir. Pukoklo. Kethek-o atum ke pilo. Dak Sixth Schedule ateng pen ke, la Sixth Schedule kerai nangji akam keklem niki governor. Governor ta thekthedetlo sir. Ako Chief Minister, Chief Minister ta thekthedetlo sir. Ako Chief Secretary ta thekthedetlo, DC Commissioner ta thekthedetlo sir. Pukoklo. Amatsi Chief Justice abang dojoilo anke. Lasi nelitum application dengdetlo. To tangte. Lasi order pe-pass lo. Chiklo jon throk, aphrang ke kepa-pass, order pe-pass cheng ke, chiklo jon thom angbong nangtum selamdet nangji pulo. Tuliram Ronghang atum pudunlo kali, chiklo jon thom ke un-e, chiklo jon throk angbong netum selamdetji pulo. Alanglitum ke klem nangne puloklo, alanglitum ke advocate ta nangchetoidun. Ya laso law selam nangne pusi nangningjidun alanglitum ke. Seta High Court ke selam nangji pukoklo. Labangsi chiklo jon throk angbong klemji pulo, ila alanglitum klem haihedetlo. Keklem haihe ke pi apotlo, hala Keche atum aphan hedi. Mo pen kipubom hedi, ilitum amuluk bang 100 angbong pen bang 44 lo non ke. Hala bang 54, 56 aphansi phere nangkoklo. 56 along kethe ma 44 lo. 56 si kethe kedi. Halatum aphan phere nangkoklo. Non ke aron ta cheselam haihedetlo. Non ke. Lahelo nelitum nanglitum aphan kevang ra nangkethan. Lapu-an apor nangletanglo. Jongji pu komat pu vote bhat le monit atum kipu kecheng ko ke. Vote ta bang nangpipidun long nangne pu lang ka, BA kepass tang atum ta ajahak atum ningje. Vote bhat le komat pu. Ari. Vote bhat apotsi bang ke 56 nangpleng-et lo, itum 44 lo non ke. Athema halatum aphansi pibomlo ke, jata kachinine pen ajoksi. Longle ta ladak angdengpi, laso aron angdengpi kethom along pulo. Longle ta bang aphan pinangne. Lapen angdengpi ingkoi along pulo, Karbi Anglong ante lake Karbi lapen Inglong aso atum aphansi lake kedolo, akaprek aphan kalilo pusi dak ketok. Anke la kachinine pen ajok bang atum aphansi pibomlo. Lapen dukan bajar anta bang atum aphansi papangnibomlo ilitum. Ilitum ke chonamdun thuronglo, kachonamdun mane kopilo? Ilitum ko-an ke nerlo sidi theng en nangpo, hang churi dampo, nangjorpo, apoisa ke pilo, ilitum dal phurui the chonam thupo, ha bang aphan pidundet. Kali ma kalang? Ko-an chipidukpo, bang aphan pidundet, tutudet, arni kangsam lote. Anke bang asonsi vangbomlo, longle nangcheraibomlo. Non ante asa India government kipu thu ke Citizenship Amendment Act ta pe-pass detpo. Citizen pu ke ladak India arlo kedolong amonit atum. A-law ta pe-pass thudetpo. Kape-pass thuji amend thudetpo, mane lar thudetpo, kelar thu abang ke pilo, la Hindu Bongali atum aphan an, Bangladesh pen kevang atum aphan an ta dak papedolong nang pu abang. Anke ko-anlo Hindu Bongali atum kevangji? Ilitum Akhil Gogoi ningkebom ta ilitum arjulonglo kedi. Kuti isi ra lakh throksi kep ra phli amonit vangji. Mane dak dolo papedoji dak. Anke konat, ko-an atum aphan dak Karbi Anglong pedoji. Kom se kom seta lakh phlikep phokep dak pedoji. Anke itum Karbi atum ke lakh phli ra suri phokep e. Lakh phli ra suri phokep lote council le nangdo seta ilitum ke a-member bang thomkep ke halatum ke a-member bang pharo hini ji anke kopulo. Komatlo, komat aphanlo halatum lo kaselamji. Bang pharo hini atum aning kehang ateng pensi lo ta selampo bodi anke. Ilitum aphan ke nang, ilitum aphan ke nangkangjinso le. Oh, nangkangjinso, ha pule tu joy no ne nang pusi ilitum aphan nangputhuji. Ilitum aphan ke. Lahelo, nanglitum mathakra nangne. Ke apor dolang pu ta kali, apor ta avelo. Ilitum ke kachesong nangji apor. Kachesong nangji anke konat non ke. Kachesong nangji ante meeting do nangji, lam chethan nangji along along. Nelitum theklonglo, neli la ningkan suri hini aningkan pen neli seminar krungsai selambomlo. Neli dak haladak Punja ta dolo, dodamlo kedi neli batai si, hadak ta dodamlo. Lapen ke Dongka ta batai hini le kedo, ke Hamren ta batai hini le kedo, lapen ke ha Dokmoka ta batai hini le kedo, Diphu kedo abatai dopiklo, along along lo neli kedo. Lake do pen hedi ketheklong pilo, ilitum Karbi atum ke mathakran. Lapen pangkreve. Lapen kahenone abang ke chini ingtungte. Lahelo. Okay, ne. Mathakran abang ke baru pu hore te matha nangdi ko pude matha detji mene. Di. Pangkreve ta ho ti ho ko pu orling no pude di, halata pangkreve. Yesu ke orji mene. Seta chini ingtungte pulote jong helet doi, seta theng, seta bang chinine ko niki bogi gente. Nangthan bare mane chini ingtungte pudang de le pukongji. Lahelo kahenone. La apotsi non ilitum kachesong nangji ke arong arong la Sixth Schedule alam chethan nangji. Nelitum aphan nangputotlo. Ye neliphan jongjong ta neliphan nangjonglo thang bang pe alam. Karan atum kaphere ke pilo. Bongo Sena atum PC ka halatum aphan kehoi arokong la Rupsing Teron mane dia atum aphan. Lasi nangputotlo. Hala nangputot athe ke la Sixth Schedule papethan thedet nang pu. Law alam, aron alam papethan thedet nang. Karbi atum ke luha kapo papi luha kangjang bom nang. Vote kelong bom bo lang ta choklo pu la latum abang ke. Vote anhete reset lote nangpipedet pu ke latum. Halatum matha ke. Apor piluhak nang. Nelitum lake than bare ke reset ji Karbi atum ta reset po pusi halatum kaphere. Lasi netum pulo, ne neliphan pulo lante, Sixth Schedule apo asonsi kechekrong pu. Neli pulo alanglitum ta kitap ponra than ne aphu le chekrong pu halatum abang ke. Pu ke nam yong yong lo. Pon non he, di, kopilo non anta kitap pon ke nanglitum thekdun longlo ma? Theklongle di. Pu haihe latum ke. Akitap ta chinine latum ke. Kethanji ke lam jongjong, lam akaprek aphi alam lo latum ke. Ante lasi nelitum kethan. Nang alanglitum aphan nelitum kethanlo. Nangtum ta theknon pulo. Nangtum adim si nangthidunjak di pu ta pupe le nelitum. Theknon he, japonnon he, lasi nelitum kipu le. Lasi Sixth Schedule. Ilitum, lasi Sixth Schedule ilitum chinivek nangji, arong arong chethan nangji. To chom aling, ha dukan sa kejun along, ha hithi ingni phrong along, ha konatne meeting along, rong along meeting along, ha chojun along tame, chomangkan along tame, ilitum la chethan nangji. Athema nanglitum, ilitum chojun chomangkan kopi apotsi keklem longbom non anta. Ilitum Karbi aron, ilitum aphan dak Karbi aron ateng pen pacheklem longnang pu dak ketok do, dak ho. Laso akethe abang ho, dak ho ketok do ho. Dak do. Komatlo la keklem nangji pu kipu abang komatlo. Ilitum hala laso Constituent Assembly a-debate along komatlo keklemdun. Jo la jo. La. Lake Reverend J J M Nichols Roy, Reverend James Jormanik Nichols Roy, chomang amonit. Chomang amonit apiso abangke American. Lapen alangli America pensi nangkepass, thekpik abang. Lapen aphrang ahut, ilitum Hill Area Department a minister lo la. Alangli palok ta palok, lapen minister ta minister, halabangso ahut. Lasi alangli si la Sixth Schedule toklo, ladak he ho di. Laso Sixth Schedule ke alangli si ketoklo. Ladak ilitum aphan ta tok, Karbi atum ta methang aron do ke, pacheklem nang pusi ladak ketok do. Lapen labangke Doctor Ambedkar lo, labangke, lake ha Maharashtra sar Mohor pu ajati amonit lake. Alangli ke backward aphi, apaphi hup amonit lo. Lapen bamun atum ke laphan hijimpik. Latum sa-urpik pusi kipu. Lasi la chainong agari ta arludun longle. Achainong terbangji pu. Lasi alangli ke seta kepass ke konatlo, London pen lapen America pen. Lapen London si barrister akam keklem lake. Lasi thekpik apotsi, repik apotsi, mepik apotsi, Jawaharlal Nehru lapen Gandhi atum pulo nangle laso a constitution la nangle toknon pusi laphansi kapetoktoi. Lapen halabangso ketok ahut, lata nangtokvek nangji pusi lata kapetok nangkerapdunlo. Labang hini atum, lapen labang ke kithi arni ta non November hedi, Phaikuni lo hedi, Phaikuni isi atarik si kithi lo. Nichols Roy, apiso abang ke Nichols pulo, amethang ke Roy. Penangso amen pangrumpet pensi, amen akur isi, amen isi keplangdet Nichols Roy. Itum Karbi, itum ta ason do bodi, Manmar lo Karbi arecho sang kedo. Kareng pen bonghom bodi, reng bonghom bodi. Lapen ke hala kajek pen sai, apotsi hala hot asar hedi, hala longku longtar ahot asar. Hala ke Ingti le, Sai Ingti. Lapen anso amen si Jeksai pu bodi. Ya. Lason thakthak. Chomang lapen Karbi atum ke ejat vet si kai lake dodo ke. Lapotsi non ilitum kachini nangji ke, labangso kitab nanglitum nam tame, akopi penang dola pharo isi ador. Arleng alam pen lake. Lasi, nangle ilitum non keklem nangji ke Karbi atum aphan kapachini, lahelo keklem nangji. Chinidet ansi jata klem nangji. Bang nangthan utang ho, pu akam ke chokchelo ilitum. Sonji bo, pu akam ke chokchelo. Sonji chinilo lo ne, dak ketok do ke, pu ilitum pudun hai nangji. Ilitum kachini helo jakong, pu ako ison ilitum than thulang. Kachini helo jakong pu kepudam-i athe ke dei. Bisar alam pini inut aphan police nang arrest pondetpo. Nang biko ho, lock up along nang pondetpo. Amat nang bengverpo. Nini nithom, nini kali, ghonta 24 ta kepleng thupo. Nangli pupo, chinidet abang lote, hala, CrPC a-law do, CrPC a-law do. Konat lote, avepin seta unpo bon der ulo kaya. Gari along si dor ko. CrPC along ketok do. Inut amonit aphan arjuje pin pen, magistrate angno ponpe pin pen, ghonta 24 athak bi longle. Di. Nang jongsi chinidet lote, OC aphan pupo, OC sahab. Law kipu do, nang ningkan non ke jo, ghonta 23 keplenglo, non ghonta 1 vetlo, nang nangponpe te nang dikdar lo pulote. Alangli pherere-detji ma di. Nangliphan nangtheng dahai hedetpo. O, pusi puji kan te, di alang ta. Lason helo, lasi. Kachini helo jakong, pu ke pu-i adim lo. Lapen non ta, chinine tik ke, ilitum longle ta itum aphan anak pu ta chinine tik ke, lake netum alongle pu nanglitum chipu hedi, nanglitum alongle bang ponlaplo kali ma di, pu border anatthu. Ne itum a-CEM, EM atum, MAC atum pini chudit rak hai lo ma, hai hedi, athema alanglitum thangta chinine. La apotlo, kachini helo jakong, chinilo te jakong doji, lasi ilitum kadokave ta kachiniji aphansi ilitum kaita bor-i ver nangji. La Indian Penal Code, Indian Penal Code labang ke, lake komatne kaheno lote lake hasti kipiji aphan a-law abang lo lake. Dak toklaplo, kopipi si, kopipi aphansi hasti pini, kapi, kipi mema, koson hasti kipi nangji ma ladak toklap. La-an chinidun lote ilitum ajakong doji. Lasi non ke ilitum Servan kep nangji pusi netum pubomlo. Kopi apotsi Servan kep nangji, pi apotsi panchayat nangne. Ilitum kipu pi apotlo panchayat nangne pu kipu. Panchayat ke, panchayat a-law, lahelo panchayat a-law, Assam Panchayat Act, Act puke law pulo, aron pulo. Assam Panchayat aron. Langtha. Dak ke B puke English lo, Assam Panchayat puke English kali. Lapen hala Act pu abang ke lake English alam lo. English alam ketok along, Assamese Bongali alam dak pangbuidun, kopi apot. Athema alanglitum pulo, je netum, identity, netum, kopulo ma identity ke, Arleng alam ke, netum angthek dovek nangji apot, itum akhei angthek dovek nangji apot, lasi dak Assam Panchayat Act pu pu. English pen asonte The Assam Village Council Act puji. English en-edetlo. Amethang Assamese alam si enlo. Son thakthaksi, ilitum Karbi atum ta, emethang, angthek chibiji chepedoji, itum a-culture pedoji pulote, ilitum emethang rong a-law, rong kachari a-law, ili aron dovek nangji. Ilitum do-etlo aphrang pen. Servan kep do-etlo, Langhan Sarkiri si, ha ningkan 1500 bak aphrang si selam-etlo. Nanglitum arong arong ta do ke di. A-form do non nanglitum ke, non arni ke, ketok pensi selam nangji apot nanglitum cheselam ve, cheselam-et nangji. Lapen government pulo la rong a-committee atum aphansi development apoisa anta nangdo-etji pulo. Nanglitum methangsi halabangso apoisa long nangji lapen nanglitum methangsi kopi a-development akam ma keklem kangtung. Tovar ma ke, kaselam kangtung, lang ma ke nanglitum kejun alang ma ke nangji, mate nanglitum, pukhuri ma kehut kangtung, langteng ma ke, keteng kangtung, la anta nanglitum Servan kep atumsi klem nangji pulo. Poisa government atum nangpipo pulo. Jongsi ilitum hala Servan kep, ilitum emethang chibi bete, nanglitum poisa longledetji. Lasi, panchayat along pulo ladak amatsi ketok do. Sixth Schedule a-area ke Karbi Anglong arlo ke panchayat bi nangne pu dak ketok do, bi un-e, aron ave kebiji aphan. Kopi apotsi aron ave? Athema la bidun kok lote Karbi atum angthek avedetpo ke. A-culture avedetpo ke. Alun alam avedetpo ke. Athema ilitum a-culture, ilitum angthek, ilitum Karbi lo pu a-arje ke rong pensi kacheplang ke di, lun anta di rong pensi kacheplang lasi. Netum lun ta thare, bari, thare kom ro ro bang ve, thare abang phulun se. Nanglitum lang-ik ha YouTube along ta do. Di. Laso alun guna pe loi de plang. Ha rong pen ke di. Netum lun ta thare. Pu ke di hadak ke pu. Anke laheihui jongsi kedoji pulote ahok lo rong itum chepangtang nangji. I Gandhi ta ke pulo, nangtum arong chepangtang nangji pulo. Lasi la panchayat ta hala bang atum, keche atum aphan la methang methang cheselamlo. Ilitum ta servan kep lasi selam vek nangji. Lasi poisa anta, government atum anta, nanglitum jongsi servan kep chepangtang lote, government atum fund poisa anta hadak si nanglopo. Nanglitum matha krang. Karbi Council atum ke mathalo, panchayat dode tik ke poisa longle pu. Kalilo. Panchayat helo servan kep ke lake, ilitum aphanlo panchayat ke halake keche atum aphanlo ejap le la bostu lo la. Muthe panchayat le endunlote ilitum a-culture ke avedetpo, ilitum angthek avedetpo, ilitum angthek kedo nangji pulote servan kep dovek nangpo. Habe pinpo dovek nangpo, lapen lindokpo dovek nangpo, lapen ke rong asar dovek nangpo, burtemen dovek nangpo, ilitum angthek jongsi kedoji pulo tangte. Lahelo nelitum kipu kangtung. Nelitum Karbi a-culture si do nangji pusi monit atum hangjo ke di. Karbi a-culture pu ke kelun kekan chot kali lake. Culture pu ke pirthe ilitum kedo-an ason arnivang kopima keklem la-an ta culture lo pusi haladak kitap along ketok do. What is culture pu? Culture kopilo? Culture buli kakoi pu haladak ketok do. Culture pulote ilitum kadokave ta lo, ilitum kove kecho, ilitum an kecho kosonma, lang kejun kosonma, lang kesokdam kosonma, kosonsi itum rit kenong ma, rit ke kosonsi itum jir kedam ma, la-an ta ilitum a-culture lo. Lapusi la kapedoji pulote, itum a-culture kapedoji pulote, lake servan kep dovek nangpo. Panchayat dolote ilitum a-culture pivirdetpo. Lasi nelitum panchayat nangne pu. Halatum aphan ke langdun selet apot kali. Athema, ladak si pulo, ladak non neli, neri ti putak, oh nangji putak, oh nangji apot ma jo. Lasi ladak he hodi ketok do. Ajan purbom da ke der su ke ja. La 243. 243 alo along angdengpi dak lo along ketok dolo. Panchayat ke lake la rong bethe a-committee helo panchayat. Amen ke jat tame pusi dak ketok do. D along, D along dak ketok do. Amen jat tame. Amen ke servan kep pu tame lo. Lapen Garo atum aphan ke nokma pu tame lo, aking nokma pu tame lo. Lapen Langlu atum aphan ke kopilo ne neli chinidunde. Lapen ke Chomang atum ke Dorbar Shnong pulo. Lapen Kuki atum ke Tulsong Vaisa pulo. Ha, lapen Dimasa atum ke Salai Aro pulo. La-an ta choklo, dak ketok do-etlo. Ilitum kaphere nangji akam ave. Lo alongsi itum aphan jakong nangpi-etlo. La klem me pusi. La apotsi non la council atum panchayat kebiji pu, panchayat non kebiji pu ke Gram Sabha non kebiji pu hedi. Gram Sabha ke la panchayat lo. Dak pen angdengpi phli along lake ho. La dak angdengpi phli alongsi do lake jo. Dak amatsi dolo, Gram Sabha pu ketok dak do jo. Lake Gram Sabha le kedokok lote, lake servan kep a-meeting kedo un-elo. Nangpivirpo ilitum aphan. Anke non ke council atum, non kedo bom a-council atum, Gram Sabha si kedo kore. Rong asor meeting nanglitum dodet nangji. Gram Sabha pedo nangne. Nanglitum habe pinpo, rong asar atum an chelangpet ra, nanglitum amethang methang servan kep a-meeting donon, netum aphan Gram Sabha nangne, panchayat nangne pu nangji. Jongsi nanglitum kroidundet te ilitum ke, ilitum angthek ke kevirlo. Itum a-culture ta ingvedet, avedetpo. Lun anta chilun longledetpo. Non het neli kelun alun ke lake ha rong pensi ke keplang alun lake akimi kali, neli le kapinchong ta kali. Kelun ke neli tema, neli le kapinchong ta kali, ningkan 300 aphrangsi labangso alun kapinchong. Karbi atumsi kapinchong. Lasi, lapen la Gram Sabha ke block atumsi non klembom ke di, nelitum klem nangne pulo, nanglitum dundedet nangpo lahei meeting. Netum methang a-meeting do, netum do-etlo, pu nangji ako netum kedo thupo. Nangdo haladak meeting ke netum nangdun akam ave pukok nangji. Pupe te ilitum kevirlo. Non council atum ke ilitum aphan nangkapevirji aphan loksi la BJP a-council atum ke ilitum aphan nangkeklem lapu ya. Lasi nelitum bang aphan kelang un-e ta kali, jao ba ta kali, ya, kechi atum aphan kelang un-e ta kali, bang ta amethang dolo, amethang ra halatum ta lo pen itum ta nangmethang ta donon pu itum aphan ta nangpu-etlo, lasi itum methang ta do nangji pusi ilitum kipu. La Karbi ta ningjepo, Ohomia ta ningjepo, Hindi abang neli thekthedet. Nelitum ahut ke Hindi porhe longle ke. Nelitum bihek ke porhelo, seta ningje ke ningjeje. Halaso. Ya. Karbi pen than poti. Karbi pen la. Karbi pen than ke thanvekpo, laso ke. Che-un-elo labang ke. To, neliphan nangphere pule di Chief Minister ta. Neliphan nangphere. Ya. Neli ke seta hile le nilong kedo kali anta. Hala Chief Minister abang ahut isi ke hile otpo hala abang ke. Ta la hile kedo abangsi neliphan nangphere thurong. Ne pu jo hala abang ke. Nangphere ke than kali. Alangli ke pachok bai lok si ningjelo. Lo pen le pu ta kalilo, than ta kalilo, kipu ke lawyer pu hala ta LLB pass pu ahut isi ke. Ko-an lo ne pass dun ahok ne pini si ne. Seta hala abang ke aron pen kam klemkle. Ilitum abang ke aron pen kam klem nangji pu pu varet apotsi alanglitum kaphere thu. Aron pen kam klemlote kengset labang ke kaningje tha. Pacho bai pelote kengset ningje mesen mo aphi ta di, sungse lapu jo. Lasi non nelitum kadokave ta labang ke bor-i nangpo. Pacho bai pelet pen aron ateng kaningjeji aphan. Non Karbi Anglong, Dima Hasao ke ilitum dukpiklo. Lapen ningje nangkoklo, abatai batai ningjelo. Seta kopi apotsi non ilitum kethurpak nangkoklo ma. Ekhei kacherai nangji lapen edet kacherai nangji alam kopi apotsi ili kaningje nangverlo ma. Atheke 1951 aningkan ke ilitum Karbi atum detsi bang pharo muluk angbong, Karbi atum detsi bang 68 do bang pharo muluk angbong. Lapen tribal atum chelangpet pen bang 96 do bang pharo muluk angbong. Lapen Keche atum ke bang pharo muluk angbong bang phlivet. Halabangso ahut, 1951 aningkan, Semson Sing Ingti keklem tekang ahut akam. Lapen non, Semson Sing Ingti aphan ke pithi lotlo, 1948 aningkan si, nelitum apiso abang nangkethan ateng ke, an kechodet pen kove kecho ahut si kopine pidet pusi pu, lapen alangli lapen amat sophitlo pusi pu. Lapen thiphitlo. Alangliphan ke pithidetlo. Halaso det pen ke non kacheplang pilo. Alangli ain ateng pensi, aron ateng pensi klemji pulo. Sixth Schedule ta vanlo. Aron ateng pensi klemji pulo. Seta halabangso aphi ke aron alangli kevan aron. Sixth Schedule kevan aron abang ke kapiphuk tu kecheng ke komantu aningkan lo ma, 1952 aningkan si Sixth Schedule kapiphuk kecheng. Koson kapiphuk? Sixth Schedule ke pulo, angdengpi isi lapen angdengso ingkoi tribal atum aphan chot pusi hadak pulo. Amat 1952 aningkan ke council kaselam ahut bang pho Keche atum aphan member si lam pondet. Lake Sixth Schedule ke piphuklo, number one. Lapen ne 1953 aningkan Assam Land Revenue Regulation endun thurong si, lata ke-endun puta ave. Akitap lang-etlo te theklongpo, Karbi Anglong ke-endun vek ta kali lata. Assam government atum si ka-impose. Hala a-law ta S.K. Dutta, Chief Secretary of Assam si sohi kechepi. Jongsi council atum ke-endun pu asonte, council a-chairman si hadak sohi chepi nangji apotlo. Aron alam dei, aron alam chethan ok dei, tike mejang mei, titi ahut pen, lasi kan, nanglitum nangkohidun thurong no dei. Kohihedet masilo. Dei, aini nedet masilo. Aron kechedai, aron pen pen cheplangple. Nangli jong hele ning dok dei, kohivong titi pusita nangli cheplangple. Aron pen loksi det ke kachari. Jat a-department tame. Non nanglitum mathakrang. Ration card kepi anta aron do, hala ta akitap do. Hanili jarong arlo si dolo. La apotsi aron alam chethan lote, megi megi mene, seta labang ke chini nangvekpo. Ante, 1953 aningkan, Jakhong po 21 arni, ilitum Karbi atum, Dimasa atum, Kuki atum, Rengma atum, Khasi Garo atum, longle kachepitang an, kachehoktang an, aron thanpetlo. 1953 aningkan, Jakhong po 21 arni. Ilitum chinidunde pinlo. Amat ilitum Karbi aron pen, Dimasa aron pen, Kuki aron, tribal atum aron an pen patta kachepitang an ke thanpet amat. Ilitum alongle an ke ahemphu ave pu thurong. Lahelo aron ke-en apotlo. Ahemphu ave pu. Kacheputhu. Hala kangbura atum ta. Arong kacheseng vek amonit ta nanglongle ke ahemphu ave pu thukok. Akangbura aphan ta nanglongle ave pu thukok. Yo, ibi la ke itum ke. Amat ilitum non anta patta ke-en ready. Abinong itum patta en-etlo. Ketok pen council atum hala Karbi atum aron ateng pen, ba tribal atum aron ateng pen patta kipi an apotsi council pen alo toksi patta piphit nangji apotlo. Hala helo atum aron lo, kipi-etlo, non ke nelitum ketok pen nangpipo pusi pu nangji apotlo. Amat non ke nangtum ke longle patta nangkehangdun thu pu thurong. Ai men patta ta kinam thu. Lapen non kacheplang abang Amarsing Tisso kachomatha abang ke. A-file ningkan kethom, ningkan phli, ningkan pho ta hala a-table alongsi bihuplo. Jok aphan ta patta pipe. Neli longle amat ta lo chethan nangpo de, therak duduk pu an do. Hala neli longle hala Diphu along. Kotha hini alongle. Hala ta bang Chakraborty pu amen tok rong abang ke. Apatta ke neli anta. Hala Chakraborty aphan lagi pithuji pu. Non ye neli hala khajana pidamji pulo pidam longle. Kacheplang thu. Chakraborty si pipo pu. Chingkrang ta hala abang si. Yo. Kacheplang thu ke. Hala Horilal Bosti along. Lasonsi iphan kibi, therak ta therak re amonit atum ta. Anke lasi non ningje ta biding oidetpo, non nelitum APHLC abang ke. Non neli MP hailo pulo tangte, keklemji abang ke, aphrangsi neli ningje ingtung, la self help group, women self help group atum aphan nelitum pilo klempo. Dimasa, BJP atum ke pulo, 10,000 piji pu bodi. 10,000 ke thang na kali. Inut ke, inut aphan na thang na kali 10,000 ke non ahut ke. Ante lasi nelitum ke, kethik abang ke lakh isi piji alanglitum aphan. Lake interest ale en-e pin pensi loan ta pidetpo. Lapen ke Sakori kelongle pen ajok, kam kachoklem longle pen ajok, kecho longle pen ajok, ajahak atum apiso apenan chirisi ha Chennai, Bangalore, Mumbai, Delhi bethe kam kachoklem dam. Hadak kachoklem dam. Kopi akam lo hadak ta? Labour akam si kachoklem dam nang haladak. La apot alanglitum aphan nelitum vanthu-etji. Dak vanthu-etsi alanglitum aphan dak dukan kebiji aphan, hardware adukan, ason ason akethe akam keklemji aphan nelitum ong-e nei ale, mane interest ensi lakh 10 an pidetji. Lapen la un-e chot atum abang aphan ke, abangphutin aphan lakh 5 an ta pidetpo. Athema kelang pensi, hala BJP atum 10,000 kepiji pu lake. Vote kenam aphan chot ke di, kapachobei chot ke di. Anta la 10,000 aphan ta la self help group atum abatai batai damsi arjapdun nangji pu di a-line, arni keso along, arve kejang along, athang ta le ave lake. Lasi pi tangtang pulote pi tang nangji lahenlo. Thang bang pen kechang ta, kechak thap puji mene. Si matha tha. Hala nelitum abang ke tribal atum aphan si pichotji kente. Hala BJP atum non keche atum abang kipi apoisa anta tribal atum aphan si pi-etpo kente. La nelitum ki-un ki-un-detji akam abang ke. Lapen non ke ilitum election kepithurdun ta, nimarli adong angbong ta, but lam ningje thekthepin atum aphansi ticket pipo pithurdun titi pu di bang kethom bak do. Hala Form 2 pulone tokdun rong hedi airport, England, kikoi plane pen damlo ha Delhi kedam ahut. Komat mai ngote. Oh, no thavi pu tok rong hedi. Oh, on way pu le puji pu ke. On way to Delhi pulo. Delhi dambomlo pu puji pulo. Ma no thavi pu rong hedi. Laso na kane sok katiki, kapeplang monit atum aphan sok akheti, phurui athe akheti, la peplang set ko da. Chinilo bodi Phonglangso aroi a-valley ke, konat lo lake, ilitum Koliani pu rong he, bang alam pen pu rong he di, Phonglangso aroi pu ke la. Ane tum abang ke Koliani pu ta pupedepo, Phonglangso pusi pupo, arleng alam pen, pi apotlo, ne Phonglangso aroi, di, Koliani kali, lake, Phonglangso aroi, lasi netum lasi pupo, lapen hadak a-valley a-project development ji aphan klemvekpo. Lapen Langlokso along hidi thepik bodi hadak angsong. Halabangso hidi itum Karbi Anglong ke phan isi ta ave hidi kedo. Te inglong si adang kethe ke di. Anke sita hidi dote, hidi ave te kheti abang meme ne di ke di. Sok abang nangvekji ke di itum. Cholongvekji ke di non ke sok ke ada sang ador sopik bodi non kacheplang. Cholongvekji, cholongvek ne itum abang. Ilitum rubber le e-o sita, asok avedet te rubber le cho-o, cho-o panak pu meji ma. Ini lagi ke di lake. Sang abang ke lake abang itum ajir kiting sita, itum jolongle sita kecho kecho longji la abang ke. La apotsi sok katiki abang ke itum e-o ida nai, lasi ilitum la Langlokso a-valley, hadak ta valley do, langroi do hadak ta, athoi, hala ta kadevelop ji aphan a-project endet monit atum. Lason thakthaksi, lason thakthaksi a-umpanai anatthu, hala dak ta hidi thepik inglong angsong. Hidi thepik arluk krak lote theklongpo. La-an ta develop ji aphan, sok katikiji aphan netum a-project endetpo. Nanglitum mathakrang nangne. Poisa si kenangji pu hedi. Poisa nangpo ahoklo. Seta nangli poisa do-o seta kechoji ke-an ke di. Asang si chonam nangji ke. Nanglitum jo ilitum jongsi tiki ke te. Bang katiki ke bang. har kepi hala urea lapen kopi pini ne pesticide kepi apotsi ilitum aphan sok sang nangjorji. Anke pilo itum kacheplang diabetes longpo. Itum heart stroke longpo, stroke kakeso longpo, laheihui longvaretpo itum. Lapotsi ilitum sok katiki ta emethang si tiki nangji, lapen emethang angbong kechoji aphan kachejorji aphan ilitum hala pesticide, urea, heihui pipepin pen katikiji aphan ilitum bor-ivek nangpo. Ha America, nelitum theklong, America, hala South Dakota, la non na Lumbajong area ason, South Dakota ke inglong lapu ingtui lunlan, ingtui pik kali, vangbupa anat haladak. Haladak pilo, nelitum arnisi, South Dakota, Sioux Falls pen Mississippi an damlo, mile abangsi, mile 300, arvi ar-e thengthe saise, halatum katiki. Chepedor phut bang. Son thakthak si, ha Israel ta son thakthak. Jordan alangroi arvi ar-e kheti keklemlo. Alanglitum Israel atum hadak damde ako, haladak kheti ave pu, haladak malaria dopik pu, seta non ke kheti keklem pen plengthu halatum chepedor phlup. Son thakthak si ilitum ta chepedor phlup nangpo. Hidi alongle along ke itum hem kim baret ta chokchelo. Lapen agriculture na chuke lalo nelitum piti ipu. Lapen ke nelitum non, ilitum arphek le tiki sita, ador nangpavedet tiki bodi bang keklem, komat atum lo lake klem, ador kapave akam, lake Chamber of Commerce pu atum si aning kehang aling videt titi. Lasi Chamber of Commerce ta nelitum epinchongdetpo tribal atum a Chamber of Commerce. Lapen ke la ilitum arphek tame, jat tame, katiki pen kecho, kanahok hedetji, ador kapekom baredetji aphansi nelitum klemvekpo. Non abang ke, arphek ke forest produce pupu amat, forest atum tax endun baret titi, seta nelitum la arphek ke katiki pinak apot labang ke agriculture produce pusi pukokpo, lapen ke tax ta en-edetpo, gate along. Lapen ke inglong ajo an tovar kave, Singhason ke tovar kave, tir angkhang jang dade. Kuki atum arong kedam tovar asap ta tovar ave. Jirka Ingti arong, Langmiglu, Khon Bamon, kedam atovar asap ta ave. Laheihui adim an ke tovar klemlappo. Selamlappo de no bang ke. Nanglitum mathaji kopulo ke-unpo. Mo ate mo kepu ateng lo. Kechi atum mane selamledetpo ke tovar ta. Halaso tovar ke pusi, halaso apoisa ke tribal atum alongsi vanlappo ke ante. Lapusi lake nelitum undetpo. Lapen non ahut la CAA alam nangle. Si ilitum matha krang nangne. Labangso CAA pen ajok Hindu Bongali atum vangpaklo. Non Karbi Anglong ta lakh isi ra suri throkkep do pusi pu. Lakh isi ra suri throkkep. Along ako Assam government atum latum aphan vote nangpejokdun longlokji aphan alanglitum non ration card pini si kepilo. Ration card kepilo pulo tangte lake vote kelok kejokdunji aphan isi a-document lo. Lapu nelitum abang ke la CAA, Citizenship Amendment Act ke pa-repeal thudet, pa-cancel thudet akam ke neli keklemvekpo. Ohomia atum pen, North East kedo-an a-MP atum pen chelangsi labang keklemvekpo. Lapen UCC, la UCC, Uniform Civil Code, labangso Uniform Civil Code kipulote nanglitum chininon, labang ke kitab lam nanglepo. Bhagavad Gita along, Angdengpi phli, angdengso 13 along haladak ketok do. Pirthe ke monit atum ke class phli do. Akhei do pupe, akhei ave. Class phli do pusi kipu. Akhei ave pulote Karbi ta ave pulo halatum kipu. Kuki ta ave, Dimasa ta ave, Boro ta ave pulo halatum kipu. La apotsi, latum aphan a-class alongsi pi nangji pu. Class phli hala akangdei nei abang Shudra pu alongsi pi nangji. Non nanglitum laheihui kaju, kachini, sungkrung ji mene. Seta non nelitum le ning kaningje chengche de. Nangkethan abang avedet te chinine detji kente. Lasi ningje nangkok di. Nanglitum non ma kachinine detji. Seta nangthan nangkok. Nelitum Sixth Schedule alam kaningje cheng ko-an amonit kedo. Bang kethom nelitum. Lapen neli inut det kecheng hoche. Lasi Daniel Teron neliphan nangpu paper along ketok. Alangli ke one man army. Neliphan nangpu. Inut det apolton. Neliphan nangpu. La inut det apolton. Halabangso. Lasi neli thakdun. Inut det apolton hai thom di kecheng bon bon de pu neli pu. Kecheng bon de pu lasi. Non ke ahok lo James Bond apart aso sude det lo. Ala.